Паян ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин видеоконференци ирттернӗ. Унта Пӗрлехи Раҫҫей политика партийӗн ертӳҫи Дмитрий Медведев, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем, ҫӗршыв министрӗсем, ытти тӳре-шара хутшӑннӑ. Пандеми вӑхӑтӗнче кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене амбулатори мелӗпе сиплекенсене килӗрен эмелсемпе, апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтересси ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Пӗрлехи Раҫҫей пуҫарнӑ волонтерсен ӗҫӗ курӑмлӑ пӗлтерӗшлӗ, терӗ Владимир Путин. Чӑваш Ен волонтерӗсен тӳпи те ҫак усӑллӑ та пархатарлӑ ӗҫре ҫав тери пысӑк. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлне те ҫӳллӗ шайра хакласа тав турӗҫ.